مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمد، صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا نبي الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah Tabarak wa Taala ki finn akord nou so faver par sadqa le Profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn donn nou tawfiq ankor enn fwa, apre le mwa Ramadan, nou finn gagn lokazion pou esper ler Shawwal, e azordi se premie Jum'a de sa mwa Mubarak la. Alhamdulillah, Ramadan finn pase, enn mwa beni, kot pena okenn dout benediksion Allah Subhanahu wa Ta'ala 24 sur 7. E sa benediksion la, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn kontigne li dan le mwa de Shawwal, atraver sis nafil ki sertenn bann dimoun gagn lokazion ou sertenn bann dimoun ena labitid gard sis nafil apre Ramadan. Allah, so Habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn asim sa responsabilite, setadir sa sis nafil ki vinn apre Ramadan, koumsi li'nn gard enn an so roza. Se lakoz sa mo'nn dir ou, ki baraka, rahma ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan le mwa de Ramadan al-Karim, sa baraka la, sa rahma la, li kontigne ankor dan le mwa de Shawwal. E alhamdulillah, azordi, mwa avek ou, nou pe respir ler de sa mwa moubarak ki apel Shawwal. E koumsi, kouma nou dir, se le sel mwa ki, apre avwar ki ou finn pas Ramadan dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, kom enn kado de lapar de not Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou sa zour ki apel Eid la. E alhamdulillah, nou finn gagn lokazion ladan si pou manifeste nou kontantman anver nou Kreater, anver sa kado ki li finn prezant pou nou, ummate Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, azordi, se enn size ki ena relasion, ki se swa dan Ramadan, pandan le Ramadan, ou mem apre le Ramadan, ou ziska nou kapav dir, premie zour ki ou finn vinn lor later, ou ziska lafin ou manda lor later, sa size la, li enn size telman sansib, ki sertenn bann dimoun, kan koz sa size la, zot dir, "O be Imam Sab, nou deza ena seki ou pe dir, seki ou pe rakonte, nou deza ena li, me mo pou fer ou konpran dan ki sans ki sertenn bann dimoun osi finn fer konpran, kan le Profet alayhi salatu wassalam finn explike tre kler lor sa size la, se enn size ki nou apel sharmu haya, laont. Huzur alayhi salatu wassalam finn fer konpran, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anh, hadis la prezan dan Sahih al-Bukhari, se enn sahih hadis. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran ki haya, laont, li kontenir 60 brans avek li. Sertenn bann dimoun, kan koz haya, li dir ou koumsa, labiman. Direkteman, li vinn lor labiman. Parski kifer, dapre so konesans, dapre so nivo, e dapre sertenn bann dimoun ki'nn fer konpran ki haya vedir zis labiman. Me li enn zafer totalman fo. Li enn zafer totalman fo. Si haya zis ti konsern labiman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou raporte, pa ti pou dir ki haya li kontenir 60 brans avek li. Donk, enn, kouma nou dir, sertenn ki ena fos konsepsion, sertenn ki panse zis haya, Lislam, sharia, finn koz haya zis apropo labiman, be se enn fos konsepsion. Mo pou donn ou so bann rezon. Inshallah, ou pou sorti la, ou pou ale, ou pou gagn enn lide ki apel haya exakteman dapre lansegnman di Profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer konpran, haya se enn tel kalite soz. E la osi, sertenn bann dimoun ankor enn fwa ki mal pran sa term la e mal itiliz, mal explik sa term la osi. Vwala, se enn repons ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ouvertman, parmi so bann sahabi, li finn denonse, li finn dir e li finn ansegn bann sahabi se kwa haya. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-haya'u la ya'ti illa bi khayrin." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, haya se sa kiksoz la sa. Bann ki koz zis labiman, vwala enn repons pou zot ki le Profet alayhi salatu wassalam finn done. Nabi Karim dir, haya li sa kalite kiksoz la ki amenn ou ver ke de bon kiksoz. Haya, se enn kiksoz ki amenn insan, rapros insan ver tou bann bienfe, ver tou bann bon kiksoz ki ena, haya li sa. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pli devan, "Al-haya'u nisful iman." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann ki koz labiman ankor, alor ankor enn repons pou zot, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki "Al-haya'u nisful iman", laont li form parti, se lamwatie de ou iman. Labiman la, haya la, mintnan ki ete sa, enn labiman sa? La haya, mintnan, ki ete sa ankor, li touzour enn labiman mem la? Non. Haya, le Profet alayhi salatu wassalam finn fer nou konpran, haya se ou iman. Iman ki ou kontenir, iman, lafwa ki ou ena pou Allah subhanahu wa ta'ala, se sa mem haya. Dan sa mem iman, haya, li pran lamwatie plas. E haya, so travay ki ete, laont, so travay ki ete, dan tou kiksoz ki ou pe fer, li tok ou, li dir ou, atansion, ena haya, ena laont, parski sa kiksoz la to pe fer pou to Kreater. Sa se haya. Kan enn dimoun, li pena haya dan li, li pena laont dan li, sa dimoun la, gramatin tanto, li kapav fer ibadat, lexanp zot tou inn trouve. Zot kapav fer gramatin tanto ibadat, ki se swa enn gran lanwit ou pa enn gran lanwit, ki se swa enn mwa beni, pa enn mwa beni. Si enn dimoun li behaya, li enn dimoun ki li pena laont dan li, be problem, kouma nou dir, mem Allah ansenn Shaitan pandan Ramadan. Mem Allah subhanahu wa ta'ala vers so baraka ver lakominote mousalman, dan enn mwa beni, ou enn lanwit beni, ou enn zour beni, si enn dimoun li behaya, li pena haya dan li, si enn dimoun pena laont dan li, li pa pou benefisie avek okenn rahma, okenn baraka de Allah subhanahu wa ta'ala. Parski azordi, dimoun finn mal konpran sa size la osi, zot finn dir ou koumsa, haya se enn lot soz, iman se enn lot soz, lot se enn lot soz. Nabi Karim finn fer konpran dan enn sel mo, iman, haya, li kontenir 60 brans. Dan 60 brans la osi ena iman ladan, ena ou namaz ladan, ena ou zakat ladan, ena ou bann bienfe ki ou pe fer, tousala li kont dan sa 60 brans la. Me nou insan azordi, sa zafer ki apel laont la, nou pena li dan nou. Sa zafer ki nou apel sharm wa haya, nou insan telman nou finn rize avek dunya. Azordi, sa mem ki fer nou egare avek lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, sharm wa haya, parski nou pena sharm dan nou, nou pena laont dan nou. Si enn dimoun ti pou ena laont dan li, li ti pou dir koumsa, pandan Ramadan al-Karim, pandan bann lanwit, mo finn sakrifie mwa zis pou fer plezir mo Kreater. Mo finn la, mo finn deboute pou fer soujoud, pou fer qaida, zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mem insan ki ena laont, sa laont la tok li apre Ramadan, dir li koumsa, o insan, pandan le Ramadan, to ti ena haya, to ti ena laont dan twa, kot to ti pe deboute par lafreyer de to Kreater, to ti pe fer namaz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, apre Ramadan, sa mem kiksoz ki apel haya, kan enn insan pena li, sa insan la pa pou fer ladiferans ant seki bon ou ant seki pa bon. Pou sa insan la, mem kiksoz ki pa bon, li pou bon pou li. Parski kifer? Labaz, seki le Profet alayhi salatu wassalam finn koze, laont, insan pena sa dan li. Insan, kouma nou dir avan, nou dir iman, laper d'Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ki ariv, enn insan, si ena laper d'Allah subhanahu wa ta'ala dan li, sa laper la ki fer li, sa laper la fasilit sa insan la. Kan Allah inn dir ou, gagn lafreyer de ou Kreater, li pa'nn dir ou koumsa mem. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ou gagn laont dan ou, li pa finn dir ou fer gagn laont koumsa mem. Ena so rezon. So rezon la, se sa ki le problem dimoun pa rod kone. Se sa le problem ki dimoun pa le kone, kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, gagn mo lafreyer, kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ki gagn laont dan zot. Insan pa anvi kone sa. Parski kifer, ankor enn fwa, li ena pou fer sakrifis. Li ena pou depans so letan. Tou kiksoz ki li ena pou depans so letan, li pa trouv li itil li. Kiksoz kot li, li pa neseser depans so letan, li pe depans so letan dan vid, sa insan la, li trouv sa itil. Par exanp, mo donn ou enn lexanp. Lexanp seki ete, seki enn insan, kan li pena haya, kan li pena lafreyer de so Kreater dan li, sa insan la, ou zwenn li lor bor sime, ou zwenn li andeor masjid. Pourtan, linn fek fer namaz, linn fek fer bon aksion, linn fek fer sajda pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dir dan sertenn sans ki kan ou rapros ou avek Allah subhanahu wa ta'ala, biensir, ou namai amal bizin ranpli avek bienfe, e Allah bizin kontan ou par bienfe ki ou pe fer pou li. Pena okenn dout ladan. Me kan ou kalkile, ou dir koumsa, be sa bay la inn fer tou sa kantite ibadat la, apenn linn sort deor la, apenn inn sort deor, mem pa inn gagn enn 30 minit, 40 minit, inn sort deor, lalang sal, labous sal, move parol pe koze, move dialog pe deroule, pe fer ribat pou intel. Lerla ou dir koumsa, be, kouma posib? Fek la, linn fer namaz pou Allah. Fek la, sa dimoun la finn fer sajda pou Allah. Biensir, kan enn dimoun fer sajda pou Allah, Allah kontan e Allah vers so rahma. Me li, ki kalite rahma ki Allah finn vers lor li, ki apenn linn sorti deor dan masjid, inn fini la. Shaitan la, kouma dir, limem shaitan la la. Linn fini bliye seki linn fer. Linn fini bliye ki taler la enn ti mama li ti fer sajda pou Allah. Linn fini bliye taler la li ti deboute avek lintansion pou fer plezir pou Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla ou al kalkile, ou dir koumsa, be sertennman sa dimoun la pe kapav pe fer namaz gramatin tanto, me ena enn kiksoz ki Allah pa'nn akord li. Sa kiksoz la ki ete, se haya, laont pou so ibadat ki li finn fer. Li sinp pou konpran, pena pou mont dan lesiel pou al konpran. Ou poz kestion la, ou gagn so repons, parski kan ou fer namaz pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou atann? Ki Allah subhanahu wa ta'ala vers so benediksion, vers so rahmat lor nou. Me par kont, kan ou etidie ki sa dimoun la, apre avwar ki li finn gagn lokazion la fer ibadat Allah, mem pa kan li finn sorti deor, lapenn linn sorti deor, rahma, baraka finn anleve. Lerla ou al dir ki sa kalite dimoun la, sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn kapav donn zot tou, me ena enn kiksoz ki Allah pa finn donn zot, ena enn kiksoz ki Allah pa finn donn sa insan la, se laont e so lafreyer. Lakoz samem sa insan la, li pran tou kom badinaz, li vini, li pou fer namaz pandan Ramadan ou mem apre Ramadan. Kan li anvi, li pou fer ibadat, zour ki li anvi, li fer, zour ki pa anvi, li pa fer. Ou pe konpran? Dan sa sans la, dan sa kontex la, ki dimoun pena laont. Si dimoun ti ena laont enn tipe, li ti pou dir koumsa, be vreman, pandan Ramadan al-Karim, alhamdulillah, mem dan bann lanwit, mem andeor, mem avan, nou finn gagn lokazion fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, apre le Ramadan, si mo pa pou al fer ibadat, si mo pa pou al ver Allah subhanahu wa ta'ala, sertennman bann ibadat ki mo finn fer dan lepase, li pa pou et akseptab. Sa panse la, dimoun pena sa. Parski nou, nou'nn fer namaz, nou'nn fer dwa, ou Allah aksepte mo namaz, nou'nn fini donn garanti nou namaz inn fini konte la. Avek enn dwa ki nou'nn fer 1 minit, imam inn fer dwa, nou'nn fini donn nou garanti, ti ena pou akonplir faraiz, ti ena pou akonplir namaz, mo'nn fini fer li, e nou'nn fini donn noumem garanti ki namaz ki nou finn fer la, la, li'nn fini aksepte la. Mo redir, bann dimoun avan ki nou, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lexanp, pe dir nou swiv. Dan Soura Bakara, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou swiv, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladhi khalaqakum." Fer ibadat dan lemem sans, avek mem panse, parey kouma bann dimoun avan nou ti pe fer ibadat. E kan nou gete, kan nou feyte paz, nou ouver listwar, nou trouve ki bann dimoun avan kouma ti pe fer ibadat, se pandan plizier lane. Pandan plizier lane ti pe fer ibadat, e ladan osi ti pe demann Allah, "O Allah, aksepte mo namaz. O Allah, aksepte mo namaz. O Allah, fer kouboul mo namaz." Pa kone si ena kit mankan, "O Allah, aksepte mo namaz." Bann dimoun avan nou ki Koran pe pran lexanp lor sa bann kalite dimoun la, sa bann kalite dimoun la, lor zot namaz, zot ti pe fer dwa avek Allah, "O Allah, aksepte mo namaz." Nou, yer nou'nn koumans fer namaz, nou'nn fini donn nou garanti ki nou namaz pe konte la, nou. Ki lexanp ki Allah pe dir nou swiv la? Allah pe dir nou swiv lexanp de bann dimoun avan zot. E enn parmi bann lexanp ki bann dimoun avan nou ti ena, ki zot ti ena haya, zot ti ena sharam, zot ti ena laont lor ibadat, seki zot ti pe fer pou zot Rab. Pourtan, se bann dimoun ki Allah finn pran lexanp lor zot. E la osi, se enn lexanp antan ki enn krwayan, antan ki enn ummat de Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konpran, san haya, san laont, pena personn zot dua, mem zot ibadat ki pou aksepte. Parski kouma nou dir, Leprofet alayhi salatu wassalam finn fer konpran, "Al-haya'u nisful iman." Laont, se lamwatie de iman. Kouma enn selwi ki kapav fer namaz kan so iman mem pankor konplete avek haya? Kouma posib ki enn dimoun akonpli enn namaz san haya? Pena okenn sans ki namaz la pou aksepte. Namaz la pa pou aksepte, parski sa insan la, insan zordi, seki mo anvi fer konpran, seki insan kan fer enn kiksoz pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pa rann li kont ditou. Li, li dir, "Allah inn donn mwa kapasite, mo'nn fer li, mo'nn fer li, se bon, inn fini, Allah konn lintansion, fini." Biensir, eski ou ena dout ki Allah pa okouran de tou soz ki ou ena, pa okouran de tou soz ki pe pase? Biensir, Allah okouran de tou soz ki pe traverse. Pena okenn dout ladan. Me seki dimoun pa rann zot kont ki zot pe fer sa kiksoz la, e alaryer seki zot Kreater pe rode, Rabbul Alamin, kan li pe rod ibadat, kan li pe rod ki nou priye Allah subhanahu wa ta'ala, se pa ki fizikman Allah subhanahu wa ta'ala pe bizin nou la, non. Allah subhanahu wa ta'ala pe bizin nou fizikman, spiritielman osi, parey kouma Leprofet alayhi salatu wassalam finn fer. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, plizier bann haji gagn lokazion, zot finn gagn lokazion pou al medite dan bann lakav. Kifer zot al medite? Eski zot inn deza poz zot sa kestion la? Kifer zot al medite? Ou kifer Leprofet alayhi salatu wassalam finn al medite kot finn kit so lafami, finn kit tou, finn al medite dan bann lakav? Kan nou poz sa kestion la, nou gagn so repons. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, toultan li ti ena laont dan so ibadat, seki li ti pe fer. Toultan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so bann ibadat ki li ti pe fer, tou ibadat ki li ti pe fer pou Allah, toultan li ti ena laont e li ti kontan an solitid, tousel pou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, parski li ti ena laont dan so ibadat. Li ti ena laont. Al imazine, Allah so mahboub Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, notre maître, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Lexanp ki li pe donn ou, o insan, pa kalkile komie lane ou'nn fer ibadat, non. Al kalkile komie fwa ti ena haya dan ibadat seki ou'nn fer. Al kalkil sa. Pa kalkile, Allah inn donn mwa 80 lane, 50 an ladan mo'nn fer namaz, non. Al kalkile dan sa 50 an namaz ki ou finn gagn lokazion la fer, komie fwa ler namaz ou finn fer avek haya, avek laont. Al kalkil sa. Lerla ou pou gagn so repons. Si insan zordi ti asim so namaz kouma bizin, ensi mo osi tou dimoun ladan, si nou ti asim nou namaz kouma bizin, be azordi, kouma Leprofet alayhi salatu wassalam finn fer konpran, "As-salatul mi'rajul mu'minin", zordi sa namaz la ti pou mi'raj pou tou mu'minin. Zordi tou parda ti pou anleve ant Allah ek so banda. Zordi nou osi nou ti form parti bann ki kontan Allah subhanahu wa ta'ala, e spesialman bann ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan. Me azordi, gramatin tanto nou pe ankor pe fer ibadat mem. Gramatin tanto nou pe ankor pe fer tasbih mem. Kifer nou pa'nn ariv dan sa staz la? O insan, poz ou sa kestion la. O insan, poz ou sa kestion la. Kifer azordi nou pankor ariv dan sa maqam la, dan sa stati la, ki avan ki nou lame bese, nou dwa pe aksepte? Pourtan, dan lepase, se pa bann farishta, se bann dimoun kouma noumem inn fer dwa. Pourtan, dan lepase, bann dimoun kouma noumem inn fer dwa. Kouma zot finn ariv sa maqam la? Al poz ou kestion. Pena okenn mazik ki finn fer. Dan tou bann lavi ki ou pou lir, tou bann awliya Allah, pena enn ki finn tom dan lesiel direkteman, inn fini vinn pou Allah, non. Atraver zot aksion, malgre zot lafami trouv dan Allah so bann wali, so bann fami, me avek zot aksion ki zot finn vinn wali Allah. Pena personn ki inn asize dan zot lakaz koumsa, paran inn soufle lor zot, inn fini vinn wali Allah, non. Sa pa existe mem sa. E enn wali Allah ki pena din dan li, li pa apel li wali Allah mem. Enn ami d'Allah ki pena din dan li, pa apel li. Be al kalkile kouma zot, zot finn ariv sa kalite maqam la. E ou kone, ena enn hadis qudsi ki dimoun, a sak fwa nou fer resorti a sa hadis qudsi la, me ena boukou dimoun panse ki inikman li zis pou Allah so wali. Seki dimoun pa rann zot kont atraver sa hadis qudsi la, biensir li pou Allah so wali, mesaz ki finn adrese li pou Allah so wali, li pou Allah so bann kamarad, Allah so bann bienneme, Allah so bann pros, me osi enn leson pou nou, bann Allah so wali, kisannla sa? Eski bann nabi? Eski bann sahabi? Non. Bann dimoun ki finn vini apre bann nabi, bann sahabi, bann tabi'i, se bann la bann ami, bann pros d'Allah. E kouma zot, zot finn ariv sa makam la? Kouma sa bann dimoun la finn ariv sa darja la? Ler ou poz kestion, ou gagn so repons. Al etidie zot lavi, lerla ou pou konpran. Gramatin tanto pe fer sajda pou Allah. Pou zot pa ti ena Ramadan, pa ti ena andeor Ramadan. Pou le 365 zour, ti 365 zour ibadat pou zot. Pa ti ena okenn ladiferans ant enn lanwit ou pa enn lanwit. Pou zot, toulezour, ti ena pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Me samem kiksoz nou Kreater pe demann nou. Samem kiksoz nou Kreater pe demann nou, e afin kan ou finn asim ou responsabilite, Allah ki dir atraver le profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, le profet dir, ariv enn moman ki banda kan li koste pre avek so Kreater, telman li satisfe Allah, e telman sa banda la ena laont dan tou seki li fer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ariv enn ler, Allah subhanahu wa ta'ala vinn labous avek sa dimoun, avek seki sa dimoun la koze. Kan li pe dir ou, li vinn labous, Allah pa pran form labous sa dimoun la, non. Allah fer li itiliz bann bon parol atraver sa labous la. E Allah vinn lizie sa dimoun la, atraver sa lizie la, sa dimoun la get zis bon kiksoz. Allah vinn zorey sa dimoun la, atraver sa zorey la, sa dimoun la, li ekout ke de bonn soz. Sa, sa bann kalite dimoun la, sa. E kouma zot ariv tou sa makam la? Kouma zot ariv tou sa darja la? Kouma Allah finn fer faver lor ou? E Allah pe dir, Allah li Rahman e Rahim. Allah li ena pouvwar lor tou kiksoz. Retourn ou ver Allah subhanahu wa ta'ala. Klak laport Allah enn kout. Klak li avek sinserman, kouma nou dir, avek sinserite, avek onette. Klak laport Allah subhanahu wa ta'ala. Ziska mem nou'nn aprann dan lepase, plizier bann wakia, ziska bann soular, bann ki konsom lalkol, bann ki ti dan leta divres, bann ki ti pa mem dan leta. Zis finn fer enn pa anver Allah, Allah finn fer 10 pa anver zot, finalman, zot finn gagn zot lamor kom enn vre mousalman. Finalman, zot finn gagn zot lamor kom enn vre mousalman. Sa osi pa pe poz nou kestion? Sa osi pa pe tourn ver nou, ki sa bann dimoun ki finn fer ditor avek zot bann aksion, finn fer ditor ad-din, avek zot bann konportman lor later, ki zot kapav fer koumsa, ki Allah finn aksepte zot e finn donn zot lamor dan ad-din al-Islam? Kan ou poz kestion la, ena enn sel kiksoz, seki sertennman sa dimoun la, parey kouma Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu anhu, mo pou rakont ou sa ti wakia la. E lerla par sa, inshallah, Allah fer so faver, ogmant so faver anver zot atraver sa wakia la, zot pou al konpran enn tipe ki enn dimoun kot finn swazir limem pou li retourn li ver Allah, pena personn, pena okenn lafors ki kapav aret li. Pena okenn lafors ki kapav aret sa dimoun, selwi ki finn pran linisiativ pou retourn ver so Kreater sinserman. Sayyidina Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu anhu, dan landrwa, semin kot li ti pe reste, li ti ena enn vwazin. Vwazin la ti enn biver, li ti pe konsom labwason alkolik. E toulezour aswar, toulezour aswar, lematin ki li fer, li al travay, li ti pe koud soulie. Li travay, li gagn sa kas la, li depans sa dan so lakaz. E tanto ki li fer, li fini bwar, letan li fini rant dan so nasha, sa permet li fer tou bann kalite move travay ki ena, setadir al kokin dan lakaz bann dimoun. E sa kas ki li gagn pou li kokin la, li aste labwason alkolik pou li konsome. E gramatin, seki li travay, li depans sa avek so lafami, avek limem. Finalman, enn zour, kan li ti pe bwar, li ti ena labitid pandan lanwit, vi ki li ti pe bwar zis lanwit, li fer tapaz, ou kone kan enn dimoun, li ena nasha dan li, be, li pa kone mem ki li fer. Li fer tapaz, li deranz lalokalite, li deranz tou bann dimoun. Enn zour, Sayyiduna Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anhu pa finn tann tapaz sa dimoun la. Sayyiduna Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu anhu, li pa finn tann tapaz sa dimoun la. Sayyiduna Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anhu, Allah so wali. E Rasoulullah so kalite. Mem kalite ki fer mo pe dir ou sa, kan sa madam ki ti zet malpropte lor Profet alayhi salatu wassalam, vwala lansegnman Profet. Dan Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu anhu. Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anhu, li sorti depi kot li dan lakaz, li marse, li al vir sa soular la so lakaz. Letan li al laba, li tap laport, de dimoun ki ti andan, zot sorti, li dir, "O Hazrat, ki'nn arive, enn dimoun kouma ou finn deplase, finn vinn kot lakaz enn soular?" Li dir, "Hazrat, pa bizin gagn traka. Apartir dozordwi, nou bann dimoun, bann abitan isi, nou finn fer enn konplint o nivo lapolis. Finalman, bann la finn vini, finn rekiper li e finn amenn li dan prizon." Alepok, prizon ti koumsa, setadir kan inn fer enn dimoun, inn atrap enn dimoun pou enn deli, pou enn problem, met li dan prizon, e kan li sorti, li sorti kom enn bon insan drwat, li vini. Donk, ki zot finn fer? Zot finn pran li, zot finn anferm li dan prizon laba. Sayyiduna Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anhu, Allah so wali, Allahu Akbar. Li finn sorti limem. Pourtan, kouma mo pe dir ou, enn sheikh, tou dimoun deplase pou vinn zwenn li. Eski zot poz ou lakestion? Li pe deplas limem pou enn selwi ki pe dezobeir Allah. Ena enn rezon, ena enn hikma deryer sa. Se sa kle. Se sa boukou dimoun pa poz kestion. Zot zis tann zistwar, zot fer subhanallah. Zot zis tann waqiya, zot fer subhanallah. Me deryer bann klou ki ena, zot pa rann zot kont. Ena enn hikma ladan, Sayyiduna Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anhu finn deplase depi kot li, finn al zwenn gard prizon pou al kone apropo so vwazin ki bann la inn anferme. Letan finn ariv laba, gard prizon finn dir Hazrat, "O Hazrat, kouma posib ki ou la, ou ti kapav fini dir, noumem nou ti pou vinn ver ou?" Get repons. Repons a tou bann imam, sa repons la pou tou bann imam, tou bann maulana sa. Mo dir li a haute voix, parski nou swiv Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu anhu. Nou imam sa. Get lansegnman ki li pe donn nou la. Li dir ou koumsa, kan ou bizin kiksoz, kan ou bizin kiksoz, e ou bizin deplase. Seki li pe rod fer dimoun la konpran, ki li'nn bizin ed sa dimoun la, lakoz sa li'nn deplase pou li vinn zwenn sa dimoun la la. Sa lansegnman Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu anhu. Lansegnman ki li pe done, li pe dir kan ou bizin kiksoz, deplase oumem, ale, parski ou, ou bizin sa kiksoz la. Sa dimoun la dir li koumsa, "Be Hazrat, mo'nn fini konpran e enn dimoun kouma ou, ou pe bizin servis, ki mo kapav fer pou ou? Ki mo kapav fer pou ou?" Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anhu dir li koumsa, "Mo bizin enn sel servis, zis larg entel dimoun," inn donn li so nom, "entel dimoun, larg li." Sa dimoun la dir li, "Be Hazrat, ou kone, yer mem nou finn met li andan, parski kom li enn dimoun ki deranz tout lakominote, lalokalite, be finalman nou finn trap li, nou finn met li andan pou sa lintansion la, pou ki li pa deranz bann dimoun." Hazrat dir koumsa, Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anhu dir li koumsa, "Ki mo demann twa ankor, ki liber sa dimoun la." Sou parol de Sayyiduna Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anhu. Sa mourid la finn obeir, sa personn la finn obeir, e li finn larg sa sharabi la, sa soular la. Li finn rantre, li finn larg li. Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anhu, Allah so banda, biensir, li ena kalite profet mem dan li. Si ou lir lavi le profet alayhi salatu wassalam, ou pou trouve ki Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu anhu, fer mo pe dir ou sa, parey kan sa madam ki ti aprann ki dan Makkatul Mukarrama ena enn mazisien finn vini, ki li ti fer? Li'nn retir tou so bann zafer, li finn desid pou li kit lavil, parski li pa anvi ki li trouv Leprofet Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Finalman, an rout, li finn zwenn Leprofet alayhi salatu wassalam. Leprofet, kan finn trouve ki enn vie madam, ki li finn fer, li finn servi, li finn port, kouma nou dir, li finn aport so kontribision anver sa madam la, li finn ed sa madam la ziska so destinasion. E Leprofet alayhi salatu wassalam, pourtan li kone ki rezon ki fer sa madam la pe kit sa lavil la. Leprofet zame finn dir li A, zame finn dir li B. Sa sete kalite de Profet alayhi salatu wassalam. Vwala kalite ankor manifeste dan Sayyidina Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anh. Kan li finn liber, kan sa prizonie la, sa Sharabi la finn et libere, li finn pran larout, sakenn finn pran larout, kouma nou dir, ti so vwazin. Me Allah, kasam lor Allah, Sayyidina Imam Abu Hanifa radiyallahu anh, enn parol li pa finn koz avek sa Sharabi la. Enn parol, pourtan se li ki'nn liber li. Li ti kapav dir li, "Ebe, to kone, mo finn liber twa, mo finn pled pou twa, e mintnan retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala." Non. Regard zes ki li finn fer anver sa dimoun la. E finalman, lanwit, lanwit, li finn tann tapaz ankor, li pa finn kas latet. So landime, so landime, li pa finn tann tapaz, li dir koumsa, "Be Sharabi la, kouma lavey, kan li ti fek sorti dan prizon, li'nn vini, kapav li'nn bwar, li'nn fer so tapaz." Landime, mintnan, Sayyidina Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu anh, li pa tann tapaz sa dimoun la, li resorti depi kot li ale. Kan li sorti depi kot li, li al rann vizit sa dimoun la. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kan li finn rant dan lakaz sa dimoun la, li'nn atann sa dimoun la pou terminn so namaz avek so salam. Li'nn rant dan lakaz sa dimoun la, sa dimoun la ki ti pe fer, li pa'nn tann lavwa sa dimoun la, li dir kapav vre zot finn trap li, zot finn amenn li dan prizon. Me set fwa si, kan li rant dan lakaz sa dimoun la, li trouve ki sa dimoun la pe fer namaz. E Sayyidina Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu anh, li finn atann devan laport laba mem, ki ziska si sa dimoun la finn terminn, finn fer salam, e li finn vinn ver Sayyidina Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu anh, e li dir li koumsa, "Ki finn arive azordi?" Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu ta'ala anh dir li koumsa, "Mo pa finn tann twa fer tapaz azordi, se lakoz sa ki mo finn vini pou vinn get twa." Mo dir, "Atansion, atansion, ki bann la finn retrap twa, finn remet twa dan prizon." Li dir li, li reponn li koumsa, li dir li, "Apartir dozordi, sa karam, seki Imam Abu Azam Hanifa radiyallahu ta'ala anh finn fer lor li la, li pa pou bizin lalkol azordi, li bizin zis Allah subhanahu wa ta'ala azordi." Sa se lakalite. Vwala kouma Sayyidina Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh finn ansegn nou. Azordi, ena dimoun letan pe bwar laba, pa koste ar li. Pa, mo donn ou enn lexanp, enn dimoun, dan ler namaz faraz, tou dimoun konn dinn isi. Alhamdulillah, tou dimoun konn dinn. Enn dimoun ou pe rantre pou akonpli enn namaz faraz, ou zwenn enn kafir deor, ou zwenn enn non-mizilman deor, li demann ou enn kopi Koran, ki ou pou dir li? E la ou ena letan, kouma nou dir, si ou'nn rat sa jamaat la, ou'nn rat jamaat la la ou. Enn obligasion devan ou pe atann ou, e enn lot kiksoz, enn dimoun pe demann ou enn kopi Koran. Enn non-krwayan pe demann ou enn kopi Koran, ki ou bizin fer la ou? Shariat ki dir ou fer la? Ena dimoun dir, "Non, be namaz la faraz, sa bizin fer li. Namaz la obligasion, sa bizin fer li." Mo bann frer, servi lintelizans ki Allah inn donn ou inpe. Petet, avan ki ou vinn fer namaz, sa Koran ki ou pou donn li la, petet sa Koran ki ou pou donn li la, petet dan namaz ki ou pou vinn deboute, li pou vinn debout akote ou apre ki ou finn donn li sa Koran la. Sa nou pa panse sa nou. Nou, nou vinn dir, "Non, atann." Nou vinn dir sesi, non, nou bizin fer sa. Islam finn montre ou labote. Islam finn montre ou, kouma nou dir, Leprofet alayhi salatu wassalam, lexanp ki li finn donn nou, malgre se namaz faraz, obligasion, bizin akonpli namaz. Me Leprofet alayhi salatu wassalam finn fer nou konpran, enn dimoun, si li dan lebezwin, si li dan lebezwin, obligasion, li bizin enn kiksoz, e sa ler la ou pe trouve ou namaz pe ale, li preferab ki ou ed sa dimoun la avan, apre ler la ou vinn fer ou namaz. Me nou, pli bon mousalman ki nou pena la. Non, nou bizin fer namaz la, nou. Nou bizin fer namaz. Dimoun pa'nn kalkile, si zame li ti donn sa kopi Koran la, petet dan mem namaz ki li pe deboute, Koran ti pou fer lefe, zis li ti pou ouver sa Koran la, Koran inn fer lefe lor sa dimoun la, ou petet dan mem namaz li pou trouv sa dimoun la akote de li dan namaz. Me dimoun pa realize sa. Dimoun pa arive dan sa pwin la pou panse, parski kifer? Nou, nou'nn fini kalkile din, li sa, li sa, li sa. Vwala se lansegnman Profet alayhi salatu wasalam ki finn donn nou. Vwala lansegnman de nou imam, enn de bann pli gran imam, Sayyiduna Imam Azam Abu Hanifa, radiyallahu ta'ala anh. Vwala lansegnman ki li finn kite pou nou ummate Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam. O insan, samem lapel ki nou ena pou fer, ki tou seki nou finn gagn lokazion pou fer diran lemwa Ramadan al-Karim, ki res a kontigne a fer, mem apre le Ramadan al-Karim, ziska ou lafin manda lor later, ziska ou dernie moman lor later, demann Allah tabarak wa ta'ala dwa ki donn ou sa kouraz la, e donn mwa osi sa kouraz la, ainsi tou bann mousalman sa kouraz la, ki nou tou mousalman, kouma nou'nn devoue pou sa mwa moubarak la, kouma nou'nn montre nou lamour dan sa mwa moubarak la pou Allah subhanahu wa ta'ala, andeor sa mwa la, nou kontigne gard mem lamour, mem muhabba pou Allah subhanahu wa ta'ala an fezan ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. E la soz le pli inportan, kouma nou'nn dir, al-haya, laont. Sayyida Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha finn ansegn nou dan enn fason bien sinp. Mo pou terminn mo diskour apartir de la, ki Sayyida Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha, tifi, fiy de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, c'est elle qui nous a montré comment il faut respecter e ki laont, kantite laont ki nou bizin ena dan nou. Au moment qu'elle va décéder, elle a raconté à son mari Ali radiyallahu ta'ala anhu en lui disant, quand je vais mourir, li dir ki kan mo pou mor, zour ki Allah pou anlev mwa, anlev mo janaza pandan lanwit. Anlev mo janaza pandan lanwit. E pa fer elan, pa dir X, Y, Z, parski li ti ena haya, li ti ena laont dan li. Li pa ti anvi okenn personn vini pou tous li. Malgre li mor, la osi li pe montre nou, pe al met li dan so kabar, pe bizin kouvir. Azordi, si pou enn madam nou met latwal lao, nou kouvir, se par Sayyida Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha so lansegnman sa. Malgre enn madam pe met li dan so kabar, li'nn fini mor, la osi li pe montre ou laont, izzat ki enn madam ena, laont ki enn madam ena. Sa se lansegnman de Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha. Afin ki Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mem hidayat e tawfik, e donn zot osi hidayat e tawfik pou konpran e fer amal lor tou seki nou finn gagn lokazion pou nou dir. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Allah, li ena pouvwar lor tou kiksoz, e se li ki donn ou izzat, se li ki limem anlev izzat la. Donk nou, seki nou bizin, nou bizin tou avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li donn nou izzat osi, li donn lakominote mousalman an antie izzat par nou bann aksion ki nou fer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.